다도만들이야. 사람균이 신신한 게 러주계 신년 남바당 대신도 준바도 주만 남바. Po pierwsze, chciałbym powitać wszystkich, którzy słuchają nas przez internet. Lamów, Tulku, Gesie, wszystkich mnichów i mniszki, wszystkich przyjaciół w Dharmie. 그도 담배기 에네 시순이 봐. 야나. 고물루르긴 제바를 차베. 시신 Dzisiaj będę nadal mówił o drugiej relacji, jego komentarza do Prajna Paramity o 100 000 ślok przypisywanego Nagarjunie. Druga relacja dotycząca pierwszej Rady Buddyjskiej i będziemy mówić i zaczynamy dzisiaj od punktu, który mówi o 6 błędach Anandy. Więc jeśli chodzi o jego błędy, o błędy Anandy, to wydaje się, że w różnych sutrach, w różnych traktatach mamy różne relacje na ten temat. Mamy przynajmniej 10 różnych relacji na temat przewin czy błędów Anandy. Według tekstu Kantaka Theravady tych błędów było 5. 5-częściowa Vinaya szkoły Mahishasaka mówi, że Ananda popełnił 6 błędów. Według recytacji Vinai i Sarvastivady było tych błędów 6. Według Vinai Mahasangiki było ich 7. Według szkoły Mula Sarvastivada tekstu Subtelniejsze punkty dyscypliny było ich 8 błędów. Natomiast ten wielki komentarz do 100 000 ślok, o którym mówimy teraz, według niego jest 6 błędów i jest to bardzo podobne do relacji tradycji Sarvastivada, bardzo podobne z tym, że w innej kolejności są one zaprezentowane w obu tych tekstach, ale jest ich 6. Z kolei w czteroczęściowej Vinai Dharmaguptaki, tam jest 7 błędów. Natomiast sutra Parinirvany Buddy mówi o 7. Vinaya Matrika mówi również o 7. I z kolei sutra Zgromadzenia Światła Zbierającego Słowa mamy 9 błędów. Więc różne inne szkoły mówiły o 5, mówiły o 8, o 9 winach, o 9 błędach. Są więc różne stanowiska na ten temat, różne relacje. Największą liczbą jest 9, najmniejszą 5. Teksty, które mówią o 6 błędach, zwykle po prostu zmieniają ich kolejność. Chciałbym wam pokazać właśnie w tabelce, chciałbym wam pokazać tych 10 różnych tekstów, 10 różnych tradycji i 10 różnych relacji na temat błędów Anandy. Więc mamy tutaj teksty Vinay w każdej ze szkół i pokazane jest,
W pierwszej linijce pokazane są szkoły, w drugiej kto był oskarżycielem Anandy. W większości jest to Mahakasyapa, ale niektóre teksty mówią, że to Upali oskarżał Anandę. I jeszcze inne teksty mówią, że to starsi bikszu wypytywali Anandę o te błędy. Więc mamy również różnicę co do tego, kto oskarżał Anandę o jego błędy. W trzeciej linijce mamy różne sposoby przedstawienia błędów Anandy. Więc w każdej z tych szkół te błędy są opisane trochę inaczej, są drobne różnice, ale nie musimy wchodzić w szczegóły. 다지단게 가된 남래 송베게 꾸은거위게 녀바제베게 녀바주주리야 송다문자 망보시 여버체 다디 나로네 지 망와래야 W buddyjskim kanonie oczywiście mamy również różne relacje. W sumie najwięcej błędów to jest 9, najmniej to jest 5, natomiast 4 z nich są wspólne we wszystkich relacjach. Jakie 4 to są? Po pierwsze jest to niespytanie przez Anandę Buddy o to, czym są pomniejsze wskazania. Po drugie, proszenie Buddy, aby pozwolił kobietom przyjmować święcenia. Trzecim błędem jest nie proszenie Buddy, aby nie odchodził w nirwanę. Trzecim wspólnym dla wszystkich relacji błędem jest nie danie Buddzie wody przez Anandę, kiedy on go o to prosił. Z tym, że tekst Subtelniejsze punkty dyscypliny mówi, że Ananda dał Buddzie wodę, ofiarował ją, ale ofiarował mu brudną wodę. A więc ze wszystkich tych relacji, ze wszystkich oskarżeń mamy 4, które się powtarzają we wszystkich tradycjach. Więc powinniśmy teraz wrócić do prezentacji tych błędów według wielkiego komentarza do Prajnaparamity 100 000 ślok. Więc jakie to były błędy, o które Mahakasyapa oskarżył Anandę? Więc Mahakasyapa powiedział do niego: popełniłeś błędy. Po pierwsze, Buddha nie chciał, żeby kobiety były wyświęcane. Bardzo długo temu się sprzeciwiał, ale ty bez przerwy go prosiłeś, żeby im pozwolił zostać mniszkami. I dopiero wówczas Buddha pod twoim naciskiem zgodził się na to. I ponieważ zgodził się na to, pozwolił kobietom przyjmować święcenia, prawdziwa dharma czas trwania prawdziwej dharmy został skrócony o 500 lat. I jest to wina, jest to twój błąd. Na to Ananda odpowiedział: poprosiłem Buddę, aby pozwolił kobietom wstąpić do sangi, ponieważ odczuwałem ogromne współczucie dla Gautami. Bardzo, bardzo jej współczułem i dlatego poprosiłem Buddę. Poza tym wszyscy Buddowie trzech czasów posiadali czteroczęściowe społeczności dharmy, gdzie byli i bikszu, i bikszunie, i byli świeccy praktykujący kobiety i mężczyźni. Więc dlaczego nasz nauczyciel miałby mieć inną społeczność dharmy? Skoro wszyscy Buddowie mieli czteroczęściową społeczność dharmy, społeczność sangę, to dlaczego nasz nauczyciel, dlaczego ten Buddha miałby nie mieć takiej samej sangi? Tutaj jest rysunek, na którym jest właśnie rozmowa na temat święceń kobiet.
Właśnie tutaj Mahakasyapa mówi, że do Anandy, że pozwoliłeś kobietom, to ty sprawiłeś, że Buddha pozwolił kobietom przyjmować święcenia i Ananda odpowiada tak, jak właśnie odpowiedział. To jest pierwszy błąd. Drugi błąd, o który został Ananda oskarżony, kiedy Buddha był bliski odejścia w nirwanę, zachorował. Było to niedaleko Kushinagaru. Kiedy zachorował, zwinął swoją górną szatę, czy zewnętrzną szatę dharmy w 4 części i położył się na niej. I wówczas powiedział do ciebie, Anando, przynieś mi trochę wody, a ty mu wody nie przyniosłeś, nie ofiarowałeś mu wody. I jest to twoja wina, jest to błąd. Nie powinieneś był tak zrobić. To powiedział Mahakasyapa. Natomiast Ananda odpowiedział na to. Wówczas właśnie przez rzekę przejechało 500 wozów zaprzężonych w konie. Czyli to były takie typowe wozy, konie, woźnica i wóz. I ponieważ one przejechały przez rzekę, woda była naprawdę brudna, była zamulona. Dlatego nie dałem Buddzie wody. Uważałem, że nie byłoby to właściwe, żeby ofiarować Buddzie brudną wodę. Na to Mahakasyapa odparł. Nawet jeśli ta woda była brudna, to nie ma znaczenia. Przecież Buddha ma cudowne moce. On potrafi nawet cały ocean brudnej wody oczyścić. I skoro tak jest, to dlaczego nie ofiarowałeś mu wody? Jest to błąd, jest to twoja wina i powinieneś się do tego przyznać. Powinieneś wyrazić żal. Buddha prosił o wodę, a ty mu jej nie dałeś. Więc to jest drugi błąd. Teraz trzeci błąd. Mahakasyapa powiedział do Anandy, Buddha powiedział ci kiedyś, jeżeli ktoś praktykuje 4 stopy cudów, to będzie w stanie przedłużyć swoje życie, które może trwać nawet 1 kalpę, albo prawie 1 kalpę. Może żyć prawie tak długo. I Buddha oczywiście praktykował i osiągnął 4 stopy cudów i mógł bez problemu przedłużyć swoje życie i mogło ono trwać prawie 1 kalpę, albo mogło trwać prawie 1 kalpę. I on ci o tym powiedział, ale ty na to nie odpowiedziałeś w żaden sposób. Buddha powtórzył to 3 razy, a ty nie powiedziałeś kompletnie nic. A powinieneś był wtedy powiedzieć, Buddha praktykował i osiągnął 4 stopy cudów i w związku z tym, nauczycielu, powinieneś pozostać z nami przez 1 kalpę. Powinieneś był tak powiedzieć do Buddy, ale tego nie zrobiłeś. I skoro tego nie zrobiłeś, to Buddha bardzo szybko odszedł w nirwanę. Zasadniczo Mahakasyapa mówi, że wszystko, co się stało złe, to się stało przez ciebie, Anando. Ananda odpowiedział na to, że w tamtym czasie Mary ogarnęły jego umysł, przesłoniły jego umysł i nie byłem w stanie, i powiedział, nie byłem w stanie nic zrobić, nie byłem w stanie nic powiedzieć. Wcale nie jest tak, że ja miałem jakieś złe intencje i specjalnie nie odpowiedziałem Buddzie, nie zareagowałem na jego słowa. Nie byłem w stanie, ponieważ Mary zaślepiły mój umysł. Na to Mahakasyapa powiedział, jeśli ktoś jest arhatem, Mary nie mają nad nim władzy, a ty nie jesteś arhatem i dlatego Mary mogły opanować twój umysł.
다 전에 디제래야 우승 가르쳐선 다 결혼 그 상계의 남자를 열어 상계의 최악 남자들이 Kolejne wina, kolejny błąd. Mahakasyapa powiedział do Anandy, em, kiedy byłeś asystentem Buddy i pewnego razu nadepnąłeś na jego szatę, nadepnąłeś na świętą szatę Buddy. To jest bardzo niewłaściwy czyn, jest to błąd, który popełniłeś. Ananda wyjaśnił, że wtedy właśnie zerwał się wielki wiatr i nie miałem nikogo przy sobie, kto mógłby mi pomóc trzymać tę szatę, więc wiatr ją porwał i wpadła ona pod moje nogi. Wcale nie było tak, że ja specjalnie na te szaty nadepnąłem. Wcale nie było tak, że chciałem okazać brak szacunku, tylko to się stało niechcący. Następny błąd. Kiedy Buddha odszedł w nirwanę, Mahakasyapa powiedział, że ty, Anando, pokazałeś kobietom jedną z oznak Buddy, która jest na jego genitaliach, czy jego genitalia będące jedną z oznak Buddy, zamknięte w takim jakby pokrowcu i nie powinieneś tak robić. To jest bezwstydny czyn. Nie powinieneś był pokazywać kobietom genitaliów Buddy. Ananda odpowiedział, że zrobiłem to, ponieważ pomyślałem, że kobiety, jeśli zobaczą jedną z tych oznak Buddy, to będą świadome swojego kobiecego ciała i zapragną osiągnąć męskie ciało. Więc w ten sposób powstanie korzeń zasługi. Takie było moje myślenie wtedy i dlatego kobietom pokazałem jedną z tych oznak w postaci genitaliów Buddy. 이내야 다 개박하시에 수나 퍼지 급디 징예바 주버디 라바 진실의 참여권 끝주머시버디 인지래 제제 다 순구하래 퍼지디 인과를 줘 Niektórzy uczeni twierdzą, że szóstym błędem było niepoproszenie o wyjaśnienie, czy są drobniejsze, pomniejsze wskazania. Więc również tutaj mamy różnicę. W wielkim komentarzu do Prajnaparamity jest powiedziane, że jest 6 błędów, ale w samym tekście jest opisanych tylko 5. Więc wydaje mi się, że szóstym błędem było właśnie niezapytanie Buddy o to, czym były pomniejsze wskazania. I według Anandy, więc Mahakasyapa powiedział znowu do Anandy, że zanim Buddha odszedł w nirwanę, powiedział podobno do ciebie, że są takie wskazania, pomniejsze wskazania, które w przyszłości będzie można porzucić, ale ty nie zapytałeś go, o jakie dokładnie wskazania chodzi. Ananda powiedział, ja nie zrobiłem tego specjalnie, to nie było specjalnie z mojej strony, że ja nie zapytałem, ja po prostu zapomniałem zapytać Buddę o to. Uważałem, że nie będzie właściwe, żeby zamęczać Buddę takimi pytaniami. Więc ostatecznie Ananda nie zapytał Buddy, czym są pomniejsze wskazania, które można by ewentualnie w przyszłości porzucić. Czy inaczej, Mahakasyapa
Po oskarżeniu Anandy o tych 6 błędów powiedział, powinieneś teraz przed całą sangą wyznać tych 6 win, Ananda powiedział na to, że dobrze, zrobię tak, jak prosisz i wyznam wszystkie te winy. Tak powiedział, ukląkł przed sangą, owinął sobie szatę wokół jednego ramienia, usunął buty, zdjął buty i wyznał wszystkich 6 błędów. I kiedy to zrobił, przy całym tym zgromadzeniu, przy całej sandze, Mahakasyapa kiedy cała sanga była zgromadzona, Mahakasyapa wziął Anandę za rękę i go wyprowadził na zewnątrz. Wyprowadził go poza ten budynek, w którym zgromadzona była sanga i powiedział do niego: nie możesz tutaj wrócić, dopóki nie usuniesz wszystkich splamień. Dopiero kiedy usuniesz splamienia, kiedy usuniesz swoje więzy z samsarą, możesz tu powrócić. Do tego czasu nie możesz brać udziału w naszym zgromadzeniu i zasadniczo go wyrzucił, zamykając za nim drzwi. Więc po prostu go wyrzucił i nie pozwolił mu wrócić. Zamknął za nim drzwi i nie pozwolił mu wrócić. To nie było takie łatwe, żeby kogoś wyrzucić. Można było kogoś wyrzucić, jeśli popełnił bardzo poważne błędy, jedne z upadków na przykład. Ale Ananda nie popełnił aż tak strasznych błędów. Według Vinay nie popełnił, nie miał żadnych upadków. A mimo to Mahakasyapa po prostu go wyrzucił. Więc to tyle, jeśli chodzi o 6 błędów Anandy. Teraz kolejnym tematem, do którego przejdziemy, to poszukiwanie nauczycieli, poszukiwanie mistrzów, innych mistrzów. O co chodzi? Chodzi o to, że kiedy ci arhaci się zebrali na rozmowy, na debaty, a Ananda został wyrzucony, mówili, że potrzebujemy kogoś, kto pomoże nam zebrać kosz Vinay. Więc kto będzie w stanie zebrać wszystkie słowa, wszystkie nauki Buddy? Wówczas starszy mnich Aniruddha powiedział: Shariputra, uczeń Buddy, był jak drugi Buddha. Wszyscy go szanowali, ale on odszedł, on umarł. Miał natomiast bardzo dobrego ucznia, nazywał się Gavampati, ten uczeń Shariputry. Gavampati to było imię ucznia Shariputry. Miał bardzo łagodny charakter, jest taki bardzo spokojny. Zawsze mieszka w odosobnionym miejscu. Jego umysł jest zawsze spokojny, wyciszony. Bardzo dobrze zna Vinaję. I Gavampati obecnie przebywa, czy mieszka w parku w ogrodzie Shirisha, a ten ogród Shirisha znajduje się w krainie bogów, w świecie bogów. Więc dobrze by było wysłać gońca, posłańca, który by go zaprosił. Tak powiedział starszy bikszu Aniruddha. Taką propozycję wysunął. Ale zanim opowiem wam o tym, jak poproszono Gavampatiego, powinniśmy powiedzieć parę słów, kto to tak naprawdę był ten Gavampati. Według tybetańskiego przekładu subtelniejszych punktów dyscypliny tradycji Mula Sarvastivada, pewnego razu w Shravasti żył Brahmin, który kupił byka. Kupił byka, a następnie kupił krowę. Ten Brahmin chciał mieć stado, własne stado.
A więc zakupił byka, potem zakupił krowę, a potem zakupił jeszcze jednego byka i w ten sposób stado zaczęło się mnożyć. I ponieważ to stado się bardzo szczęśliwie mnożyło, to ten Brahmin pomyślał sobie, że ten pierwszy byk, którego kupił jako pierwszego, był naprawdę dla niego bardzo pomyślnym bykiem ponieważ zapoczątkował to stado i może powinien go uwolnić. Więc Brahmin uwolnił tego byka, który żył sobie sam i oczywiście po pewnym czasie ten byk się zestarzał. Pewnego dnia przyszedł do rzeki, żeby napić się wody, ale w tej rzece utknął i jego nogi, czyli jego nogi zostały po prostu utknęły w błocie i on nie był w stanie się uwolnić, ten byk. I zdarzyło się tak, że akurat Shariputra przechodził niedaleko i zobaczył tego byka, który nie mógł się uwolnić z błota. I pomyślał sobie, zastanawiał się, czy ten byk ma jakiekolwiek korzenie zasługi, chociażby drobne korzenie zasługi. I zobaczył, że rzeczywiście ma korzenie zasługi. Pomyślał sobie dalej, kto w takim razie byłby w stanie obudzić w nim te korzenie zasługi i uznał, że to on jest tą osobą, która może pomóc temu bykowi. Więc podszedł do byka, wyciągnął go z tego błota, wytarł tego byka własną dłonią i powiedział do niego następujące nauki. Wszystkie złożone zjawiska są nietrwałe, wszystkie zjawiska są pozbawione samoistnego bytu, a nirwana jest wygaśnięciem. I dodał jeszcze, do tego byka powiedział, powinieneś mieć wiarę we mnie. Jeśli wzbudzisz w sobie wiarę we mnie, to zostaniesz uwolniony od pragnienia narodzin jako zwierzę. Tak powiedział i odszedł. Byk rzeczywiście wzbudził w sobie wiarę w Shariputrę, po czym umarł. Kiedy umarł po śmierci pamiętał o Shariputrze i właśnie z tą wielką wiarą w Shariputrę ten byk umarł i odrodził się jako Brahmin w Shravasti. Urodził się jako syn bogatego Brahmina w Shravasti, ale kiedy się urodził, to wyglądał jak byk nadal. Generalnie jego twarz przypominała krowią twarz. I dlatego, ponieważ tak wyglądał, i dlatego nazwano go mistrzem wołów. Mistrzem wołów, czyli w sanskrycie Gavampati. Shariputra zaczął się zastanawiać, co się stało z tym bykiem i zobaczył, że wszedł w samadhi i zobaczył, że byk umarł. Potem zastanawiał się, gdzie ten byk mógł się odrodzić. I znów usiadł w samadhi i zobaczył, że odrodził się w Shravasti, w kaście Brahminów. Więc kiedy Shariputra już wiedział, gdzie się odrodził, to chodził do tego domu wielokrotnie, przekazał w tym domu Brahminowi, gospodarzowi, jego żonie i całej rodzinie, przekazał im ślubowania schronienia. Gavampati był wówczas maleńkim dzieckiem, ale kiedy zobaczył Shariputrę, to był niesłychanie szczęśliwy. I podobno zawsze siadał i patrzył się na Shariputrę i nic nie było w stanie od tego odciągnąć. Zawsze się patrzył na Shariputrę. I Brahmin to zobaczył, gospodarz, jego ojciec to zobaczył i zapytał też Shariputrę,
czy masz jakiegoś asystenta, jakiegoś nowicjusza, mnicha, który jest twoim asystentem? Shariputra odpowiedział, że nie, że nie mam żadnego asystenta. Więc ten gospodarz zaofiarował, że odda mu Gavampatiego, swojego syna, jako asystenta. I tak się stało. Gavampati odszedł z Shariputrą. Uzyskał od niego pierwsze ślubowania, potem pełne ślubowania, uzyskał od niego wskazówki, bardzo pilnie praktykował i ostatecznie Gavampati osiągnął stan arhata. I to było wspaniałe osiągnięcie, no ale cały czas był ten problem, że jego twarz wyglądała jak twarz krowy. Był inny niż pozostali ludzie. Miał na przykład 2 przełyki, tak jak czy właściwie 2 żołądki, tak jak krowa. I tak jak krowa, on jadł, połykał. Tam w jednym żołądku się gromadziło to jedzenie, które on przyjął, ale w pewnym momencie ono jest zwracane. On zwracał to pożywienie, po czym z powrotem przeżuwał to i ono szło do drugiego żołądka. I właśnie ten Gavampati tak miał. Miał tak jak krowy. Więc on musiał po prostu jeść, połykał, przeżuwał, połykał, potem to zwracał i to szło do kolejnego przełyku, czy do kolejnego żołądka, znowu to przeżuwał, znowu właśnie to szło do kolejnego żołądka i dopiero wtedy to zjadał. I początkowo nie było takiej zasady, że nie wolno jeść o nieodpowiednich porach dnia, ale czyli początkowo można było jeść kiedykolwiek. Nie było takiej zasady, że po południu nie można jeść. Więc na przykład Gavampati zjadał coś przed południem, po czym zwracał to po południu i znowu to przeżuwał i zjadał. 그래서 클래스 대회 그래 콩람산디 남경아도 클래스에는 막 민세도 않고 쉬도록 Kiedy pojawiła się zasada, że nie wolno po południu jeść, no to Gavampati, chcąc nie chcąc, nie mógłby przestrzegać tej zasady, ponieważ nawet jeśli zjadł coś przed południem, to musiał to zwrócić i zjeść to zasadniczo jeszcze raz po południu. I dopiero wtedy mógł to strawić. Nie był jak człowiek. Więc skoro Buddha wprowadził taką zasadę, no to on nie mógł już jeść poprawnie i jego zdrowie bardzo podupadło. Buddha to zobaczył i postanowił zrobić dla niego wyjątek. Miał te 2 żołądki, czy nawet 2 przełyki. I Buddha musiał zrobić dla niego wyjątek i pozwolił mu jeść po południu. Ale drugim problemem było to, że ponieważ on wyglądał jak byk, to ludzie się go bali. Wszyscy zaczęli mówić, jak to jest, że nawet tak strasznie wyglądający ludzie mogą przyjąć święcenia i zostać mnichami. Przecież on wygląda jak byk. Dlaczego on jest mnichem? Więc dlaczego Buddha pozwala nawet komuś takiemu zostać członkiem sangi? On wygląda strasznie i taki człowiek chodzi i po jałmużnę na przykład. Więc Buddha, widząc, co się dzieje, powiedział do niego: powinieneś w takim razie odejść stąd, nie przebywać pośród ludzi, tylko iść do jakiegoś odludnego miejsca. I Gavampati tak zrobił i opuścił Shravasti, zniknął ze Shravasti i udał się do odludnego miejsca o nazwie Shirisha. Shirisha to jest właściwie, to jest prawdopodobnie ten ogród w Królestwie Bogów. Kiedy Mahakasyapa wysłał posłańca po Gavampatiego, to on właśnie przebywał w tym ogrodzie, w ogrodzie Shirisha w świecie bogów.
można by się zastanowić, cóż to za karmę miał Gavanpati, że odrodził się wyglądając jak krowa czy jak byk. Otóż, kiedy za czasów Buddy Kaśjapy był on mnichem a jego osobą, która dała mu wskazania, był pewien arhat, który był już bardzo stary i bardzo słaby i nie był samodzielnie w stanie jeść. Trzeba było go karmić. Pewnego razu ten arhat zjadł to, co miał zjeść, po czym temu Gavanpatiemu w poprzednim wcieleniu dał swoją miskę żebraczą, aby tę ją wyczyściła, ale on nadal, ponieważ był stary i słaby, to on ciągle jadł, ciągle przeżuwał. I kiedy Gavanpati poszedł, umył tę miskę i wrócił, zobaczył, że ten arhat, ten jego nauczyciel nadal je, nadal żuje. Jest strasznie powolny i bardzo się rozgniewał. Powiedział do niego: jesz tak powoli, jesz jak krowa, jesz jak byk czy jak wół. I to jest właśnie przewinienie, na skutek którego przez 500 wcieleń odradzał się jako byk, a potem odrodził się jako człowiek, ale jego twarz wciąż wyglądała jak pysk byka. I to jest powód, taka jest legenda, czy taka jest historia, skąd się ten Gavanpati wziął i dlaczego miał taką twarz. Więc Mahakasyapa zapytał, kogo by wezwać, i jeden ze uczniów powiedział, żeby wezwać Gavanpatiego, więc Mahakasyapa poprosił bikszu, czy możesz udać się jako posłaniec Sangi. Na to bikszu zapytał, jaką wiadomość mam przekazać Gavanpatiemu od Sangi. Mahakasyapa odparł: Sanga chciałaby, żebyś udał się do ogrodu Shirisha, do krainy bogów. Tam mieszka właśnie arhat Gavanpati. Bikszu był z tego powodu przeszczęśliwy i zapytał Mahakasyapy: kiedy już znajdę się przy archacie Gavanpati, co powinienem mu powiedzieć? Mahakasyapa odpowiedział: kiedy tam się znajdziesz, w tym ogrodzie, powiedz do Gavanpatiego, powiedz mu, że Mahakasyapa i wszyscy archaci, którzy usunęli z plemienia, zebrali się w Jambudwipie i rozpoczęli wielką aktywność dharmy, więc proszą cię, abyś szybko przybył do nich. Bikszu pokłonił się Sandze, okrążył ją 3-krotnie i odleciał w niebo jak Garuda. Udał się do miejsca, gdzie mieszkał Gavanpati. I również okrążył Gavanpatiego, pokłonił się przed nim i powiedział do niego: czcigodny, masz tak niewiele pragnień, jesteś zawsze zadowolony, zawsze przebywasz w medytacji i Sanga przysłała mnie do ciebie. Sanga właśnie dzisiaj się zbiera, aby rozpocząć wielką działalność dharmy i proszę cię, abyś szybko przybył. Gavanpati był trochę podejrzliwy, bo zwykle nikt nie przychodzi go o nic prosić, więc zapytał bikszu: a dlaczego właśnie teraz do mnie przychodzisz? Czy może w Sandze wybuchła jakaś dyskusja i mam pomóc ją ugasić? Czy też może jest jakiś rozłam? A może Buddha odszedł w parynirwanę? I bikszu odpowiedział: tak jak mówisz, właśnie Buddha odszedł w nirwanę. Gavanpati odparł na to: o, Buddha odszedł w nirwanę zbyt szybko, zbyt wcześnie, więc oko świata zostało zaślepione.
Kolejną osobą, która byłaby w stanie obrócić kołem dharmy po Buddzie, jest mój nauczyciel Shariputra. Gdzie on jest? Gdzie jest Shariputra? Bikshu odpowiedział, ale Shariputra również odszedł w nirwanę. Na to Gavampati powiedział, wszystkie wielkie istoty odchodzą w nirwanę, co możemy zrobić? W takim razie, gdzie jest wielki Mount Galyayana? Na to Bikshu odpowiedział, Mount Galyayana również odszedł w nirwanę. Na to Gavampati odpowiedział, to znaczy, że nauki naprawdę niedługo znikną. Wielkie istoty odeszły. Powinniśmy mieć współczucie dla zwyczajnych istot. W końcu Gavampati zapytał, a gdzie jest starszy mnich Ananda? Bikshu odpowiedział, no cóż, po tym jak Buddha odszedł w nirwanę, starszy mnich Ananda pogrążył się w żalu, bez przerwy płacze, bez przerwy szlocha, jest taki osłupiały i nie potrafi się kontrolować, nie potrafi się opanować. Gavampati odparł, no cóż, jeśli Ananda wciąż ma negatywne stany umysłu, nie pozbył się ich, to znaczy, że nadal będzie odczuwał smutek, nadal będzie odczuwał żal z powodu rozdzielenia z Buddą. W takim razie, gdzie jest syn Buddy Rahula? Ponieważ Rahula jest synem Buddy, to jest kolejna osoba, o którą zapytał. W odpowiedzi Bikshu powiedział, owszem, Rahula osiągnął stan arhata, więc on nie odczuwa smutku i nie płacze. On zawsze siedzi i zawsze się zastanawia, analizuje, jak to wszystkie zjawiska są z natury nietrwałe. Gavampati odpowiedział, on już porzucił wszystkie pragnienia, które są tak trudne do porzucenia i nie odczuwa smutku. Natomiast mój nauczyciel odszedł, mój nauczyciel odszedł, tak powiedział Gavampati, mój nauczyciel odszedł, nie ma już Shariputry, również nie ma Buddy Shakyamuniego, więc jaki sens ma to, że przebywam tutaj w tym ogrodzie i jaki sens miałoby moje udanie się do Jambudvipy? Więc lepiej będzie, jeśli teraz odejdę w nirwanę. I tak zrobił. Wszedł w samadhi, jego ciało zleciało w niebo. Całe było w promieniach światła. Pokazał wiele cudów, między innymi ogień i woda trysnęły z jego ciała, dotknął księżyca, dotknął słońca. Całe jego ciało pogrążyło się w płomieniach i wypaliło. Jednocześnie wytrysnęły z niego 4 strumienie wody. I te strumienie wody spadły tam, gdzie przebywał Mahakasyapa i w naturalny sposób z tej wody wydobył się dźwięk i ten dźwięk niósł ze sobą strofę, która mówiła, ja Gavampati kłaniam się z szacunkiem wielkiemu bikszu i najważniejszemu w sandze. Usłyszałem, że Buddha odszedł i ja również odejdę, tak jak mały słoń podąża za stadem słoni, również ja odejdę za Buddą. A więc Gavampati odszedł, umarł i osiągnął nirwanę. I nie można go było w związku z tym sprowadzić, zaprosić. Teraz będziemy mieli 30 minut przerwy. 딱 해봐 시행자와사디 바지 쉬심시 다리지야 군거윈 지부터바사디. A więc omówiliśmy już poszukiwanie nauczyciela i teraz powinniśmy przejść do tematu, jak Ananda osiągnął rezultat i stan arhata. Jak powiedziałem wcześniej, Mahakasyapa powiedział
wysłał Bikszu, aby sprowadził Gavampatiego, ale ten nie przyszedł, ponieważ zamiast tego osiągnął nirwanę. I Bikszu przyniósł jedynie szaty dharmy i miseczkę żebraczą Gavampatiego, aby ofiarować ją Mahakaśapie i Sandze. W subtelniejszych punktach dyscypliny Mula Sarvastivany jest to opisane dość jasno, dość szczegółowo. Natomiast w wielkim komentarzu do Prajna Paramity jest ten opis mniej szczegółowy, ale jest on bardzo jasny właśnie w subtelniejszych punktach Mula Sarvastivady i tam napisane jest, że tym mnichem, który został wysłany do Gavampatiego, był Purana. Ale kiedy Gavampati usłyszał, że Buddha odszedł w nirwanę, powiedział: proszę, ofiaruj moją miseczkę żebraczą, moje szaty, 3 szaty dharmy Sandze i poproś ich, aby mi wybaczyli, ja odchodzę w nirwanę. Więc jego ciało wybuchło płomieniami, z tych płomieni wylała się woda. Purana wziął relikwie Gavampatiego, wziął miseczkę żebraczą i szaty dharmy i powrócił do Mahakaśapy, ofiarował Mahakaśapie i Sandze te relikwie. Natomiast w tym czasie, kiedy Sangha starała się zaprosić Gavampatiego, Ananda analizował naturę wszystkich zjawisk i starał się jak mógł, aby uwolnić się od splamień. Bardzo, bardzo się starał, żeby zrobić to jak najszybciej. Praktycznie nie spał, noce spędzał na medytowaniu, albo siedział w medytacji, albo chodził tam i z powrotem. Bardzo się starał, bardzo nad tym pracował, aby osiągnąć rezultat. Ananda miał bardzo wielką prażnię, bardzo wielką mądrość, ale brakowało mu stabilności umysłu, więc miał bardzo słabą siamatchę, bardzo słabe shinę. Gdyby zarówno prażnia, jak i samadhi były u niego silne, mocne, to wówczas osiągnąłby rezultat bardzo szybko, ale no właśnie brakowało mu stabilności siamatchy, stabilności umysłu. Nie miał, kiedy służył Buddzie, nie miał za wiele czasu, żeby praktykować medytację. Zawsze był pośrodku wszelkich możliwych wydarzeń i jego umysł był po prostu rozproszony. Więc teraz nocą praktykował, bardzo, bardzo się starał, aż w końcu więc do północy praktykował, natomiast po północy poczuł się tak zmęczony, tak wyczerpany, że pomyślał, że musi trochę odpocząć. Kiedy miał właśnie się położyć, tuż przed tym, jak jego głowa dotknęła poduszki, uzyskał urzeczywistnienie i był wolny, nagle był wolny od splamień. Jak taka błyskawica, która rozświetla ciemność nocy, nagle wszystko można zobaczyć naokoło jasno i wyraźnie. W jednej chwili to się stało właśnie, w jednej chwili Ananda stał się arhatem i cała ścieżka stała się dla niego widoczna. Wszedł w Vajra Samadhi, skruszył wszystkie góry negatywnych stanów umysłu, osiągnął 3 rodzaje wiedzy, 6 rodzajów jasnowidzenia, wyzwolenie i potężny stan arhata. Więc powrócił tej samej nocy do tego budynku, gdzie przebywała Sangha, podszedł do drzwi, zapukał w te drzwi i zawołał Mahakaśapę. Zawołał go: Mahakaśapo. Mahakaśapa na to zapytał: kto tam puka do drzwi? Ananda powiedział: to ja, Ananda. Mahakaśapa na to: po co tu przychodzisz? Ananda odparł:
tej nocy osiągnąłem stan bez splamień. Osiągnąłem stan arhata. Na to Mahakasyapa odpowiedział, poprzednio Mahakasyapa poprzedniego dnia powiedział mu, nie przychodź tutaj, dopóki nie osiągniesz stanu arhata. Nie pokazuj się tu, jeśli nie będziesz arhatem. Więc teraz Mahakasyapa powiedział do niego, nie otworzę ci drzwi, jeśli twierdzisz, że osiągnąłeś stan arhata, to powinieneś przejść przez dziurkę od klucza. Ananda na to powiedział, dobrze, przejdę przez dziurkę od klucza i tak zrobił. Ananda wszedł do środka przez dziurkę od klucza. Pokłonił się do stóp Mahakasyapy i powiedział, Mahakasyapo, nie krytykuj mnie więcej. Nie ma już nic, nie ma już nic, o co mógłbyś mnie oskarżać. Mahakasyapa dotknął głowy Anandy i powiedział, ja dlatego tak się zachowywałem, dlatego to robiłem, żebyś ty osiągnął stan arhata. I tak jak ty nie odczuwasz wobec mnie niechęci, to również ja nie mam nic przeciwko tobie. Teraz osiągnąłeś urzeczywistnienie, więc nie masz już żadnej przeszkody w umyśle, nie masz też żadnego lgnięcia. Umysł arhata nie ma lgnięcia do żadnych zjawisk. To jest tak jak wyciągnięcie ręki w przestrzeń. Nie ma żadnych przeszkód, nie ma nic, do czego można by lgnąć. Jest taki tekst, o którym już wspomniałem, chiński tekst, drogocenny zagajnik Dharmy. I tam jest cytat z sutry Bodhisattwy wchodzącego w łono. I tam w tym cytacie jest nieco inna relacja tego, jak Ananda osiągnął stan arhata. I jest tam napisane, że Mahakasyapa zebrał całą sangę i przy wszystkich powiedział do Upali, ty powinieneś poprowadzić nas wszystkich w recytacji błędów Anandy. Tak powiedział Mahakasyapa do Upali przy całej sandze, według tego tekstu chińskiego. Więc Upali zrobił tak, jak mu powiedział Mahakasyapa i w obecności całej sangi wyrecytował wszystkie błędy, jak nieproszenie Buddy o nieodchodzenie w nirwanę i tak dalej. Ananda był z tego powodu bardzo nieszczęśliwy, bardzo przygnębiony. Pomyślał sobie, Buddha dopiero co odszedł w nirwanę, a ja przechodzę teraz takie trudności. Zaczął tak myśleć. I kiedy zaczął tak myśleć o tych wszystkich trudnościach, przez które przechodzi teraz, to w tym momencie zaczął kontemplować 4 prawdy, 4 szlachetne prawdy i dokładnie tam, w tym momencie, w tym miejscu, przy całym tym zgromadzeniu, przy całej sandze, kiedy oni recytowali wszystkie jego błędy, on osiągnął stan arhata. Był wolny od wszelkich splamień, osiągnął czyste urzeczywistnienie. W tak krótkim czasie, właściwie w jednej chwili. I wtedy wszyscy arhaci zgromadzili się wokół niego i go chwalili. I również bogowie śpiewali pochwały dla Anandy. Ziemia zatrzęsła się wówczas 6 razy. To jest relacja z drogocennego zagajnika Dharmy, która z kolei cytuje sutrę Bodhisattwy wchodzącego w łono. Według tego tekstu tak przedstawiała się ta sytuacja. Teraz przejdziemy do omówienia, jak Ananda recytował wszystkie sutry. Więc Ananda osiągnął rezultat i wówczas sangha zaczęła debatować. Więc Mahakasyapa pozwolił już Anandzie zostać i rozgorzała dyskusja wśród zebranych bikszu,
którzy mówili, zaprosiliśmy Gavampatiego, ale on odszedł w nirwanę, więc kto inny jest w stanie zebrać wszystkie sutry razem? I kiedy tak zastanawiali się nad tym, starszy Bikshu Aniruddha powiedział, Bikshu Ananda będzie w stanie to zrobić. Ze wszystkich uczniów Buddy, to on zawsze z Buddą przebywał, to on zawsze Buddzie służył. Więc on zawsze, kiedy Budda cokolwiek powiedział, Ananda to zapamiętywał i nigdy nie zapomniał tego, co Budda powiedział. I Budda z tego powodu bardzo go chwalił i myślę, że Ananda jest osobą, która będzie w stanie zebrać sutry. Więc Mahakasyapa znowu dotknął głowę Anandy i powiedział, w przeszłości Buddha powiedział ci, abyś zapamiętał wszystkie sutry. Więc nadszedł teraz czas, abyś ty odpłacił za życzliwość Buddy. Jakie więc było pierwsze miejsce, gdzie Buddha nauczał dharmy? Wszyscy wielcy uczniowie Buddy, którzy tu byli, odeszli w nirwanę, tylko ty zostałeś. I więc dzisiaj, w zgodzie z intencjami Buddy i kierując się miłością do wszystkich istot, powinieneś zebrać wszystkie sutry, wszystkie nauki. Wówczas Ananda złożył pokłony Sandze, usiadł na lwim tronie i w tych subtelniejszych punktach dyscypliny napisano, że że wszyscy bikszu zgromadzeni ułożyli swoje szaty na tym lwim tronie. Na tym Ananda miał usiąść. Spojrzał najpierw we wszystkie 4 kierunki. Ananda spojrzał we wszystkie 4 kierunki, zobaczył wszystkie istoty, spoglądnął na nie ze współczuciem, medytował na współczucie i odczuł w sobie tę wielką intencję, żeby wszystkie istoty zachęcić do praktyki dharmy. Z wielkim szacunkiem dla starszych arhatów najpierw okrążył w prawą stronę tron, pokłonił się do tronu, następnie pokłonił się wszystkim mnichom zgodnie z ich starszeństwem i mając w głowie, mając w umyśle koncepcję nietrwałości, usiadł na tronie. Dawniej Ananda ciągle miał jakieś problemy, wszyscy go o coś oskarżali, ciągle mu mówili, że coś robi źle, a teraz nadszedł czas, żeby Ananda się pokazał jako arhat. Jest taka tradycja, że zanim się usiądzie na tronie, trzeba przed tym tronem złożyć pokłony. I podobno mówi się, że ta tradycja wzięła się właśnie z tych pokłonów, które Ananda wykonywał przed tronem. Normalnie nie powinno się siadać na wysokim tronie, ale kiedy naucza się dharmy, wówczas się siada właśnie na wysokim tronie, ale nie powinno się myśleć o sobie, że jestem kimś wielkim. Ten tron jest tak naprawdę dla dharmy. Więc ta osoba, która siada na tronie, reprezentuje sobą wielką dharmę. Więc nie siada się na tronie po to, żeby pokazać swoje wielkie osiągnięcia, status.
Kiedy siadamy na tronie, powinno się medytować, powinno się myśleć o dharmie, powinno się wspominać nietrwałość i dopiero wtedy siada się na tronie i taka jest tradycja. I dobrze jest, żebyśmy o tym wiedzieli, skąd się to wzięło. I Mahakasyapa, kiedy Ananda usiadł na tronie, wyrecytował dla niego następujące strofy. To jest takie szybkie tłumaczenie. Buddha jest królem lwów, a Ananda jest jego synem. Buddy już tutaj nie ma, więc Buddy już tu nie ma. Widzimy Anandę siedzącego na lwim tronie. Jest tutaj szlachetne zgromadzenie, ale nie ma szlachetnego zwycięzcy. To tak jak niebo, które nie ma księżyca. Być może ma ono gwiazdę, ale brak mu piękna. Teraz właściwe jest, aby uczeń nauczał słów Buddy z wielką prażnią. Dzisiaj, Anando, powinieneś objaśnić, kiedy Buddha po raz pierwszy wygłosił nauki dharmy. Mamy kolejny cytat z sutry Bodhisattwy wchodzącego w łono, z chińskiego tekstu Drogocenny zagajnik dharmy. Tam ten cytat, według tego cytatu Mahakasyapa nakazał Anandzie usiąść na tronie, na wysokim tronie z 7 drogocennych substancji i powiedział do Anandy: wyrecytuj dharmę, którą nauczał Buddha, nie pomijaj ani jednego słowa, ani jednej litery. W ten sposób zgromadzisz kosz bodhisattvów w jednej części, kosz śrawaków w drugiej części i kosz vinai w trzeciej części. I w związku z tym Ananda wyrecytował sutry. Najpierw sutrę wchodzenia w łono, potem sutry dotyczące bardo, następnie kosz wielkiej równości, kosz vinai, kosz bodhisattvów na 10 poziomach, sutry, tak zwane sutry siakiów. I Ananda za każdym razem zaczynał recytację sutry mówiąc: tak słyszałem pewnego razu, Buddha przebywał w takim a takim miejscu. I właśnie w ten sposób Ananda zaczynał recytację każdej z sutr. Tak słyszałem, pewnego razu Buddha przebywał w takim i takim miejscu. I gdy Ananda te słowa wypowiedział, Mahakasyapa i Arhaci ich twarze bardzo się zmieniły. Bardzo silne uczucia się w nich pojawiły. Zaczęli płakać, zaczęli szlochać, nie mogli się powstrzymać. Zobaczyli wtedy, że ta natura ludzi, aby starzeć się i umierać, jest jak iluzja, jak taka fata morgana. I dawniej mogli zawsze zobaczyć Buddę, mogli pójść do Buddy i poprosić go o nauki, a teraz jedyne, co im zostało, to słowa: tak słyszałem. I to jest takie to wywołało w nich niesamowite uczucia nietrwałości, że już nie mogą poprosić Buddy. Jedyne, co dzisiaj mogą usłyszeć, to słowa: tak słyszałem. I jest taki chiński tekst, który mówi pełna kronika Buddy i patriarchów, i tam te same wydarzenia znowu są opisane nieco inaczej. Więc Ananda, kiedy nauczał dharmy, był sobą, był Anandą. Ale i Ananda był nieco niższy od Buddy, jakieś kilka centymetrów niższy od Buddy.
Poza tym był bardzo do Buddy podobny, tylko był niższy. Więc kiedy usiadł na tronie Dharmy, według tego tekstu, kiedy Ananda usiadł na tronie Dharmy, ludzie, którzy to zobaczyli, mieli trzy rodzaje takiego pomieszania. Trzy rodzaje pomieszania nagle ich ogarnęły. Niektórzy z nich sądzili, że Budda powrócił, że to Budda siedzi na tronie. Czyli sądzili, że Budda powrócił i znów siedzi na tronie. Inni z kolei poczuli, że to jakiś inny Budda przybył z jakiegoś innego świata i teraz naucza dharmy. Więc tego rodzaju pomieszanie ich ogarnęło. Natomiast jeszcze inni pomyśleli, że Ananda osiągnął stan Buddy, ponieważ naucza dokładnie tak, jak nauczał Budda. Więc te trzy rodzaje pomieszania się pojawiły, trzy rodzaje różnego postrzegania pojawiły się wśród bikszu. Dopiero kiedy Ananda powiedział, tak słyszałem, to postrzeganie, te pomieszania zniknęły. Ponieważ on powiedział, tak słyszałem, czyli to oznaczało, że to nie Budda mówi, to mówi jego uczeń. Więc już nie postrzeganie Anandę jako Buddę, tylko jako ucznia Buddy. Kiedy Ananda recytował te sutry i zaczynał każdą z nich od słów tak słyszałem, powiedział, kiedy Budda po raz pierwszy obrócił kołem Dharmy w Varanasi, mnie tam nie było. Ja nie słyszałem tej pierwszej nauki Dharmy, ale słyszałem ją od innych ludzi. I dlatego też Ananda zaczął od słów tak słyszałem. To znaczy, że tak słyszałem od innych ludzi. Tak twierdzą kroniki pełna kronika Buddy i patriarchów. Ten sam tekst mówi, że według dawniejszych przekazów to Ananda osiągnął samadhi, mądrości Buddy i był w stanie usłyszeć całą dharmę. To jest tak jak, to przypomina przekazanie słów za pomocą błogosławieństwa. To jest tak jak dzisiaj wchodzimy do internetu i cokolwiek chcemy znaleźć, wystarczy, że coś klikniemy i to się natychmiast pokazuje. Więc według tego tekstu Ananda, wchodząc w samadhi, natychmiast widział te nauki, natychmiast słyszał te nauki. To przypomina na przykład to, co się dzieje w Sutrze Serca, gdzie za pomocą, czy dzięki błogosławieństwu Buddy, Avalokiteshvara może nauczać Sutry Serca. I ten drugi chiński tekst właśnie w takich kategoriach to przedstawia, że to jest nauczanie Anandy za pomocą, czy dzięki błogosławieństwu Buddy. Wracając do wielkiego komentarza do Prajnaparamity, tam jest napisane, że Ananda najpierw złożył dłonie w kierunku miejsca, gdzie Budda odszedł w nirwanę, złożył pokłony i wypowiedział następujące słowa. Kiedy Budda po raz pierwszy zakręcił kołem dharmy, mnie tam nie było. Ale usłyszałem to, co przekazały kolejne osoby, że to właśnie tam Budda po raz pierwszy otworzył bramy dharmy, która jest jak nektar, i to było w Varanasi, i przed grupą 5 uczniów nauczał tam dharmy 4 prawd, dharmy o cierpieniu, o pochodzeniu cierpienia, o wygaszeniu i o ścieżce. I wszystko wiedzący Kaundinya i pozostali
zobaczyli ścieżkę. I kiedy oni zobaczyli ścieżkę, 84 000 bogów osiągnęło rezultat. I kiedy Ananda wypowiedział te słowa przed 1000 arhatów, oni powiedzieli wspólnie, niestety moc, siła nietrwałości jest niesłychanie wielka i w przeszłości mogliśmy spotkać Buddę, mogliśmy wysłać darmę od niego, a teraz mamy to, co nam pozostało, to słowa tak słyszałem. I wyrecytowali następnie kilka strof. Aniruddha wyrecytował kilka strof i Mahakasyapa również, ale nie miałem czasu, żeby je przetłumaczyć. Mahakasyapa powiedział do Anandy: proszę, zbierz wszystkie sutry, których nauczał Buddha, od sutry obrócenia kołem dharmy, aż po sutrę wielkiej parynirwany, i zostaną one zgromadzone w 4 agamy. Pierwszy to jest nauka numeryczna, nauka o liczbach, następnie nauki o średniej długości, nauki długie i tak zwane nauki łączone. I to są tak zwane 4 agamy i te 4 agamy będą tworzyć kosz sutr. Więc Ananda po kolei każdą sutrę recytował. I po czym Mahakasyapa mówił, do którego z tych 4 zbiorów dana sutra ma należeć. Zbiór numeryczny, zbiór nauk o średniej długości, długich nauk i połączonych nauk. I w ten sposób, po wyrecytowaniu wszystkich sutr, zgromadzono kosz sutr. I o tym opowiem za kilka dni. I opowiem o Vinai, którą wyrecytował Upali. Więc powiemy sobie o tym, jak różne relacje mówią o recytacji Vinai przez Bhikshu Upali. Potem wyjaśnię wam, w jaki sposób Vinaya została zebrana, i opowiem również o tym, jak współcześni naukowcy, współcześni uczeni patrzą na pierwszą radę buddyjską, co o niej mówią. A na dzisiaj to jest już koniec.